dalam Laskar Sinar. Nah, kali ini kita kedatangan Hyundai Santa Fe Diesel nih guys. Nah, ini kondisinya masih standar dan udah diganti pakai proyektor yang HID. Rencana mau di-upgrade ke proyektor yang bilet agar lebih terang dan cahayanya padat dan juga instan guys, karena kalau HID itu kurang instan untuk hidupnya guys, jadi ada delay buat dia terang seperti itu. Oke, penasaran seperti apa hasilnya, simak video ini terus sampai habis. Jadi di samping saya sekarang udah ada Hyundai Santa Fe yang habis kita custom. Jadi ini merupakan milik salah satu owner customer lama kita. Jadi dulu masih zamannya HID ya kan. Dia upgrade ke HID dan sekarang udah zamannya bilet, sekarang udah di-upgrade ke bilet juga guys. Jadi sebelumnya pakai HID dari Hypervision, sekarang di-upgrade ke Hyperion yang bilet V3. Jadi ini sistemnya udah bilet, bukan HID lagi. Jadi cahayanya, sinarnya pastinya lebih terang daripada yang sebelumnya guys. Kenapa? Makanya itu ownernya mau mengupgrade ke yang bilet ini guys. Oke, jadi mohon maaf nih udah full apa selasi, karena memang bumpernya ini full silen guys, jadi bracket-bracketnya udah kurang bagus, kurang jadi rusak. Daripada nanti membuka, jadi kita silen dulu, kita kasih solasi dulu guys. Oke, nah balik lagi ke bagian headlamp. Jadi ini yang di bagian headlamp hanya di upgrade di bagian proyektornya. Jadi untuk serutnya ini tampilannya masih seperti sebelumnya, jadi agak mengkotak seperti itu. Dan di dalamnya ada proyektor dari Hyperion V3, jadi tampilannya ketika mati seperti ini, blue lens, terus nggak terlihat, nggak bulat sempurna karena memang agak tertutup sama serutnya guys. Cuma untuk output sinarnya nggak ngaruh sama sekali, tetap terang dan padat. Nah, oke, untuk mikanya ini sebelumnya juga kusam, kita lakukan cleaning nano burn coating, jadi biar kembali seperti semula lagi untuk lapisannya guys. Terus chrome-nya, chrome di reflektornya, di frame-nya masih kita pertahankan, jadi tampilannya seperti ini, masih OEM look. Dan di bagian fog lamp masih standar, terus mini proji juga nggak ada, jadi pure hanya mengandalkan di bagian headlamp pakai proyektor Hyperion V3 guys, seperti itu. Oke, sekarang kita coba untuk kotanya. Kota, nah ini dia untuk kotanya guys. Jadi di sini untuk di RL-nya ngikut kota dan putih, masih OM, masih standarnya. Dan di sini untuk fog lamp-nya juga ada di RL-nya, masih standarnya guys. Untuk fog lamp-nya juga ini masih pakai bohlam standar. Coba fog lamp. Fog lamp. Nah, itu dia guys. Jadi fog lamp-nya masih standar, masih pakai bohlam biasa. Mati. Oke, sekarang untuk di bagian headlamp-nya, di proyektornya kita tanamkan dengan Demon Ice Blue guys. Jadi terlihat bersih karena dipadukan dengan reflektornya yang masih chrome. Jadi untuk karakternya dia masih kalem, nggak garang karena masih mempertahankan chrome-nya guys, seperti itu. Dan di sini apalagi grillnya juga masih chrome, jadi biar senada seperti itu guys. Oke, sekarang untuk output sinarnya seperti apa kita lihat. Oke, lampu utama. Nah, ini dia untuk output sinar dari Hyperion V3-nya guys. Jadi udah rapi, cut off-nya flat dan sinarnya tebel. Ada rain breaker-nya pula. Terus untuk high beam-nya juga ada semi lasernya, high beam. Nah, itu dia guys, high beam-nya, ada semi lasernya. Dan untuk karakter dari Hyperion V3 ini memang rain breaker-nya tebel, jadi bisa menembus hujan ataupun jalan basah seperti itu guys. High beam. Oke, cukup.
Oke, jadi mungkin segitu aja untuk penjelasan saya di Hyundai Santa Fe ini. Apabila kalian ingin mengupgrade perlampuan mobil kalian atau mungkin penambahan fog lamp, mini projector, kalian bisa konsultasi dulu ke Karisma Body Auto Glass and Lamp Restoration, guys. Jadi segitu aja untuk video kali ini. Apabila kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik like, subscribe, dan komen. Terima kasih sudah menonton. See you guys. Tim. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. Some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.